앞으로 그만 <놀람> Hai, saya Elizabeth, dan hari ini aku bakal ajak kalian jalan-jalan ke salah satu hidden gem alam paling keren di Jerman, namanya Triberger Wasserfel, alias air terjun tertinggi di negara ini. Sebelum kita masuki kawasan air terjunnya, di sini ada pintu masuk resmi di mana kita orang dewasa harus membayar tiket sekitar 8 euro. Kamar mandi gratis untuk pengunjung ini by the way letaknya di luar pintu masuk sebelum masuki kawasan air terjun. Kenapa sih kita masuk ke air terjun ini harus bayar? Kan harusnya bisa free ya, yang punya kan juga alam dan gak bisa sembarangan berenang di bawahnya. Ada yang tahu tidak? Jadi, Triberger Wasserfalle ini kawasan lindung resmi dikelola langsung oleh pemerintah kota Triberg Jerman. Ini termasuk bagian dari konservasi alam di hutan hitam atau yang disebut dengan Schwarzwald. Beberapa jalur trekking juga udah diaspal tapi sebagian alam masih alami. Jadi kita benar-benar jalan tengah hutan. Tiket masuk juga digunakan untuk biaya pemeliharaan jalur hiking, penerangan di malam hari, dan keamanan pengunjung. Ini dia Tribelgarva Cervela, tingginya 163 meter, turun bertingkat-tingkat, tapi sekarang udah dibatasi karena ini dilindungi pemerintah sebagai kawasan konservasi. Dulu saja orang bisa main air di bawahnya, tapi sekarang ada pagar di titik tertentu. Tujuannya supaya aliran air tetap alami dan gak rusak sama turis. Dulu air terjun ini dipakai sebagai sumber listrik lewat tenaga air atau disebut dengan craft Sekarang sih lebih fokus ke wisata. Ini kita sekarang menuju jalannya setapak, sudah di aspal nih jadi orang tua atau keluarga yang bawa anak kecil pun tetapnya menjalan, tapi kalau kamu yang lebih alami, ada juga kok jalur tanah yang ya, masuk nampil. ke bagian hutan lebih sepi dan lebih dekat sama alam setiap kedinginan saya keringatan maksudnya oke okay. tidak saya sudah kayak orang India dipatok sama nyamuk. ini terjal yang harus kita lewati turun ke bawah lebih ke batu-batu gitu Jacklyn harus hati-hati, hati-hati biar kakinya tidak bawa ke tulang kusut, sunha, istis so di sini enak juga ya menggalau ya, wah, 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 syum. Hai anak muda yang di sana, selagi kamu kuat, selagi kita kuat, bermainlah ke tempat seperti ini. Soalnya kalau kita sudah tulangnya propo sakit-sakit kan turun ke bawah aja, antara kita langsung pergi ke rumah Tuhan atau ke rumah sakit. Wah. Wow. Tukang manjat ya. Wah. Wow. <laughs> nah, alles ya, kut-kut. Ya, ketemu dia tongkat baru. Kayak nek oh, Rebecca. Ini, uh, ya. So so. Na Schön. ini dia tanahnya berlumut. Terus kalau dia tanahnya berlumut, walaupun tanahnya berlumut tapi dia kering, itu nggak apa-apa dipijak. Kalau dia berlumut terus basah, kalian pijak, kalian akan licin, makanya harus hati-hati. Ini bisa sih kita kayak sampai naik, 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 naik ke atas itu tinggi banget. tempat seperti ini adalah tempat favorit saya, kalau misalnya saya itu sama pacar saya juga. Cuman hari ini kita harus menjomblo, perginya sama bestie saya, soalnya dia kerja. Tujuan kita tuh sebenarnya pengen perginya ke air terjun yang ada di Swiss. Salah satu air terjun di sana dekat Interlaken. Hanya kita ada kayak percakapan gitu kan pas malamnya kita oke okay, kita akan berangkat ke sana. Terus paginya pas dipikir-pikir lagi kayaknya lebih baik kalau kita perginya itu bareng teman dekat kita juga yang satu lagi tuh ada namanya Anelio. Kalau ke sini siapa aja bisa datang. Kayak naik uh, naik kereta, naik bus, terus kalau ke Swiss, satu lagi kendaraan ke sana itu transportasinya sangat mahal. Jadi kalau alangkah baiknya kalau pergi ke sana itu kita naik mobil. Teman saya ini kan, ah astaga naga, dia sudah naik ke atas sekali tuh mencabut rumput dia itu sudah bisa lah ya dia bisa nyetir jadi kita kemana-mana gampang saya bisa nyetir cuman saya tidak punya shine. mungkin kapan-kapan ya mau tabung uangnya dulu untuk yang lain ini sudah jauh banget ya dari apa kalau kalian lihat mungkin dari video sana lumayan lah nggak di tengah-tengah ya jauhnya cuman kalau misalnya dari tas kita kita taruh tas kita di kamera sana sedangkan kita ini sudah di bagian tengahnya terus teman saya tuh sudah sangat di atas sekali Becky Nah, suara saya cempreng sekali kayaknya saya turun dulu mau lihat mau foto deh, whoops tadi kita dari bawah bawah permukaan air terjun itu kita sudah ke sana, terus kalau misalnya puncaknya itu pasti di atas atas lagi ada, itu tidak terlalu jauh dia ya oke okay lah untuk buat jalan ya. kita mau foto dulu ya, whoops sih, oh kayak monyet, wow. Oh. Bohong lagi ke tempat dia nih, buah, buah. baru juga dibilang kan kalau <laughs> aku pengen foto loh udah oh ispinas kok mal ispinas nine ini lah teman baik kan katanya sahabat dia ketawa dulu kalau so. so, saya ini untuk pakai celana ini loh so foto dulu mana gayanya bikin gayanya saya terluka keluar darah we uh, kayak kita ngikutin caranya dia Ya, itu aja. Jadi, das geht ja eigentlich. Kok bikin aku takut. Destenonas. Ups. Mau abun Ups ini harus dikeringkan dulu kiri kirinya kita oh, nggak ada uh, tidak ada pengeringnya. ya komenis oh, mustas atrok ya so, taburi garam ini enak tuh jadi nah so ya yeah, oke okay. ya yeah, it's not bad lah so it's good sekarang kita naik ke atas Oh, untung saya pakai ini sport BH ya jadi apa bisa dibuka soalnya baju saya basah. Kayaknya kita mau pulang balik ke parkiran saya mau ganti baju. Untung saya ada bawa dua ya celana kayak gitu. Tapi karena sudah terlanjur kita ini di atas di sebuah hutan berantara kita lanjut aja. Belakang saya itu yang seperti yang kalian lihat. Aduh gigit nyamuk. Uh, itu ada kayak pemberhentian kalian bisa beli es krim atau snack snack pembayarannya hanya bisa melalui cash soalnya mereka tidak ada kredit kartu tidak ada bayar kartu cash bar only saya juga mau cerita pengalaman saya jadi kalau yang luka tadi itu nggak seberapa kalau cerita pengalaman saya saya tuh kaki telapak kaki saya itu pernah dioperasi cuman nggak ditunjukkan video pernah dioperasi terus dipotong bagian daging bawahnya Lalu saya operasi seorang diri itu juga sekitar tahun 2020. Ya, tahun 2020 seperti itu. Oke, saya pernah operasi dan saya itu pas pulang tuh pincang-pincang sambil berdarah-darah kakinya itu jalan ke rumah. Hebat kan? Jadi kayak luka yang tadi tuh ya, ya salah. Okay. Ini kalau ini nggak lihat ini luka digores sama seseorang kaca dulu kak gores kaca ada deh yang gores saya kaca itu ya. sekarang kita mau balik ke parkiran saya juga mau ganti baju ganti celana lalu kita setelahnya mau makan makan malam di sini depan itu ada restoran. So, mari kita pulang. Jadi kalau kalian butuh tempat buat disconnect sejenak, triback bisa jadi tempat itu. Bukan cuma soal tingginya air, tapi soal kedamaian yang turun bareng airnya. It's amazing how you can see my... udah ada ukuran saya. Murah banget nih 25. Biasanya kayak gini nih harganya bisa ratusan loh. Paling besar. by the way terima kasih buat kalian yang sudah nonton video ini like kalau kamu suka konten travel kayak gini subscribe juga buat yang mau mau aja karena petualangan aku belum selesai sampai di sini so sampai ketemu di video selanjutnya